Декабрда Өфөлә Бөтәдөнья башкортларының 6-нчы курултайы үтә. Курултайда яңгырайсак төп һорауларның береһе милли рухты ничек хакларга. Бүгенге тапшыруда туризм аша рух хаклау юлын тапкан Силәбе өлкәһеннән милләттәшебез сорашабыз. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсем Әҗданова. Программабызның кунагы Силәбе өлкәһенең Аргаяш районы Тамыр этнокомплексы итәкчесе Руслан Нафиков. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Һеҙҙе үҙебеҙҙең студияла күреүебеҙгә бик шатбыҙ, Руслан. Үҙегеҙҙең иң тәүҙә һеҙҙе күреү менән кейемегеҙгә иғтибар итәбеҙ. Был аңлауымса, һеҙ ниндәйҙер тарихи экспонаттарға таянып, тергеҙгәнһегеҙ, реконструкция һағанығыҙ. Был реконструкция, бишмет әйтелә. Бишмет башҡорттар илеке шундай бишмет ҡуттарман йөргәндәр. Материал мында малискин, хәҙер аны табарға бик тә ауырҙыр. Беҙҙең мастерица Раиса апай Силәбелән тикте, тапты был материал. Музейный экспонаттан ҡарап эштәнек аны. Тик-тик. Бына һеҙ студияға килеп ингәс тә, беҙҙең бындағы ир-егеттәребеҙ шунда уҡ ҡаптырмаһы ҡатын-ҡыҙҙарҙыҡы һымаҡ эшләнгән тип, уң яҡҡа ҡаптырыла тип иғтибар иттеләр. Был дөрөҫмө, әллә хата килеп сыҡҡанмы? Ҡаптырманы шул яҡҡа ҡуйғандар. Ни өсөн? Ни өсөн? Ҡылысман, ҡылыс алырға, янды алырға, чтоб ул уң яҡтан булған инде. Ҡылысты аған, был яҡҡа, получается, мог электергә. Шул. Тимәк, был яугир башҡорттың кейеме килеп сыға? Айы. Ә баш кейеме тураһында әйткәндә? Баш кейеме был кәпес. Әйтелә, что уҡсыларҙың кәпесе тип. 812 годта башҡорттар шундай кәпестәрмен булдылар. Беҙ белеүебеҙсә, әлеге Силәбе өлкәһенә ҡараған Арғаяш һәм Ҡоншаҡ райондарынан да 1812 йылда башҡорт уҡсылары күпләп ҡатнашҡан Наполеонға ҡаршы яуҙа. Һәм уларҙың, тимәк, ошондай баш кейемдәре булған тип әйтергә мөмкин. Һәм янсыҡ шулай уҡ бик үҙенсәлекле. Беҙҙең янсыҡ Башҡортостанда ла, беҙҙә лә бер төрҙө янсыҡ әйтелә. Легенда бар. Беҙҙең Башҡортостандан Юлай ағай легенданы интернетҡа һалды. Аны бөтә әле хәҙер... Юлай Ғәлиуллин торады, һеҙ барабында шулай. Был легенданы хәҙер бөтә әле белә? Бөтә әле белә. Легенданы иҫкә төшөрөп китәйек тамашасыларыбыҙға. Легенда ҡалай әйтелә анда? Башҡорттар Мадьяр буйынса, Мадьярдар алар Востокка киткәндәр, һуғышман ерҙәрҙе аларға полмира алдылар һуғышып. Ҡасан бардылар Востокка, анда ҡыҙҙар аларҙы очаровали. Алар анда ҡалдылар. Беҙҙең хатындар, апайдар, йәш ҡыҙҙар старейшинаға килделәр, аҡсаҡалға килделәр. Әйткәндәр, ҡалай беҙгә беҙҙең егеттәрҙе кире алып килергә. Ал әйтте, янсыҡты тигегеҙҙе, мында һалығыҙ сәскәләрҙе. Шундай хатындар, янсыҡтар эшләгәндәр дә, сәскәләрҙе һалып, ганецман ебәргәндәр Востокка. Шундай первый командир алды ла янсыҡты, асты, көҙҙә йәш ағып сыҡты. Ал китте снаряжать үҙен айғырҙы. Шулай беҙҙең хатындар кире яугирҙарҙы алып килгәндәр. Туған яҡтарына ҡайтарғандар. Бик матур легенда, бына Юлай Ғәлиуллин костюмдар менән тураһында һөйләгәндә һәр ваҡыт иҫкә төшөрөп ала. Руслан, әйҙәгеҙ, һеҙҙең Тамыр этнокомплексы тураһында ла һөйләшәйек. Ниәт нисек тыуҙы? Ҡайҙан ғөмүмән идея барлыҡҡа килде? Идея килде, наверное, Башҡортостандан. Минең иптәштәр мында алып килгәндәр ярышҡа. Уҡсы ярыш булды Арский камендә. Янда килдем дә, күрдем
многогранность, шундай матур ярыш анда национальный кийимдермен, бүтәле башкурса идешәләр, дан тип, матур тип, виз күргәтеп та ладно күргәтергә кадәр. Еще аш ашаны вот именно милли ризык менән. Калай илекәне бишергәндәр. И вот өйгә килеп, уже өйдәнем калай вот биден сөйләвлә, шундай же ярыштар үткәрергә. Анданым, һөйдәштем, и администрация мен һөйдәшеп, решили аларга yer алдык, и вот аннан уже китте и тирмәләр, и гранттар буенча, и вот виз китте. Вот хәзер 3 ел уже апарабыз был эшләрдә. Тирмәләргә кайда урынлашкан? Этнокомплекс тура Аргаяш районында, Челябинского, Аргаяш районында авыл Тугытбай. Күл якта, биден Дүрткүл янда, хәзер бара. Аргаяшлы күлдәр иле шулай бит. Бидән күлдәр күп. Матур күлдәр, Яубалык, Курги, Туз күле, Таранкүл, этот лечебный грязь, и Типтирги. Очень матур, дан, таза гына күл. Анда бер аттарман плавание, атман. Аттар йөдерәгез хәтта. Аттар йөдерәбез. Кишләрмен. Кишләргә охшай. Әлбәттә охшай. Күлдә ат йөдергәннәре турында әле ишеткәнем юк әле. Безгә килегез, күрегез. Был Аргаяш районы ул Силәбеннән бик алыс түгел. Димәк, һезгә килеп торалар туристлар. Туристлар киләләр и Тюмендан, и Уфанан, и Силәбеннән, Екатеринбургтан. Силәбеннән үзеннән генә түгел хәтта. Москвадан киләләр, Крымдан вот бик тә вот аны адналагана киләләр. Нимә кызыктыра? Нинди программа әзерләгәнсез туристларга? Программа, анда бер программа түгел, школьниктарга бер программа, молодежька, вот яшь кызларга да малайларга бер программа, безнең апайдарга, авидарга, агайдарга, бойдарга икенче программа. Мастер-класстар, күмәс иштәп, юаса иштәп. Милли ашларыбызны күрсәтеп димәк. Укман атып, аттарман йөреп, тирмәгә барып, тарих буенча иштеп, национальный кием киеп, карточка төшерергә. Һәм анда күп нимә бар. Шундай же свободный йөреп була территорияман. Территория зур, күлдәр, күл ерак түгел, 20 метр. Үзебезнең пруд бар, облагороженный. Анда баралар күреп, рыбалка буенча утыралар. Менә һез күп кенә грант конкурсларында катнашканыгыз булды тегез. Үсеш ниндәй булыр? Бу грантта еңүегезне нимәгә кулланырсыз? Гранттар алдык, грант буенча алдык. Аттар алдык 22 годта. Агростартап алдык. Башкирский порода аттарды алдык. Башкорт атты. Хәзер алдык грант агротуризм 10 миллион. Покупка внедорожной техники алабыз. Квадроциклдар, снегоходтар. Именно вот иштәргә, чтобы маршрут, Дүрткүлмән маршрут иштәргә. Яйын кышын ялы иштирәгез. Хәзер дә өйштә иштәргә баштанык. Тоже грант буенча модульный строение ителә. Һезнең бугасы тик тирмәләр генә тора инде. Хәзер йорттарда булдырыла димәк. Бына төп һорауларның береһе Корылтайда ул да булһа милли рухты һаклау. Ул Башкортстанда ла, Башкортстандан ситтә яшәгән башкортлар өчен мөһим һорауларның береһе. Ничек уйлыйсыз, бына һез оештырган этнокомплекс, Тамыр этнокомплексы хакларга ярдәм итәме ул башкортлыкта? Балдар ишетеп, аларга прямо матур иштергә, алар хорайдар, калай булды, шулай матип булды. Калай вот дөрес дип, вот мин хәзер калай дөрес инәймән дип һөйдәшергә, картайман. Хәзер балдар же тәртип югала.
телевизор карап, телефонда отырып анда всякий ненужный информация алалар да, аны өйгө апаралар. Бұл текси безге келип, алар все равно иштелер тарих буйынса, тартип буйынса, адап буйынса. И уже икенселей өйгө барып, инейлермен атай все равно көрелер, что балдар иштелер, ишитип анда аны алдылар. Артабанда ошо эшегеде уңыштар булган дигән теләктәбез. Рахмат. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Силәбе өлкәһе Аргаяш районы башкорты Руслан Нафиков булды. Без уның менән туризм ярдәмендә милли рухта хаклау турында сөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.